Maryś, lepiej ze mną nie jedź. Nie groź mi, Ej, kurwa, dobra, się za ciebie. ej, Coś mu nagodą. No nic mu nie nagodałem, Maryś. No co tam mi goda, że nie mam jazd z wami, czy co? No kurwa, no To co- zostawcie mnie, nie wiem, powiedzcie, zabijcie, kurwa. A czy ty masz do mnie Bo łeb ma, kurwa, zryty, kurwa. Dobra, ej, Ja coś cisza. zrobiłem? No że ty kurwa, Tam ty kurwa ryj. Bo cię trzymałem, Nie cię krzycz, bo tu kinder kurwa. Nie wchodzi mnie tu, kurwa, Dobra. kim ty jest? Ty pójdziesz na pieszo. Moment, ej, Chcesz, panowie. tak pójdę. Do chuja, i tak jesteśmy stąd wyjebani i tak, No. kurwa, i... No to chuj to pierdoli. To nie kłóćta się, Tak może kurwa. łyk pizdę i tak. No to daj mi w pizdę Dobra, teraz tutaj, ej. kurwa. Ty jesteś debil. Wszystkim w pizdę. Majstrowi chcesz dać pizdę, ty mu chcesz dać pizdę. Dobra. Wszystkich chcesz To zabić. musimy stanowić, chcesz tu pizdę daj. No godą, tak? Wyjdź, bo cię kurwa zabiję za Dobra, ciebie ej, laczką. A ty widzisz, ty jesteś, kurwa. Co ja potem. jestem? Ja chcę po prostu ułagodzić No to powiedz mu, sytuację. kurwa, Basta, jak ty było. za mnie jest kurwa. No to czemu teraz na mnie zgoniecie winę, kurwa? Ja nic na ciebie nie zganiam. No teraz ty się tam na mnie Maryś, wziął. kurwa, jesteś normalny czy nienormalny? No nie jestem, kurwa, Zobaczysz, widocznie, bo ja kurwa pierdolę, ludzie. grozi mi, Wie kurwa. ta co? Zobacz, jak się Daj spytałem tam mi Polsce. wszyscy święty spokój. W dupie cię mam, kurwa. No i chuj. Tak cię rozkurwie i tak. No to rozkurw mnie, kurwa. Ty jesteś, kurwa, debil. Nie pij, kurwa, człowieku. Wyjdź ty śmieciu. Wszyscy są śmieci do ciebie. Wszyscy. Ty kurwa, to ty tak mówisz, nie wszyscy, nie mów, że wszyscy ty śmieciu. Jak cię wyzywał? Dobra, No powiedz mu. dobra. Mało po cichu. Wyzywał, bo pijanego wyzywał. Miesza z tym. Teraz, kurwa, winny go szuka, bo chce się Słuchaj, ja wyzwielić na jestem mnie? odporny na to, ja nie Przejebane, szukam zgody. No, przejebane mam. Ludzie, daj ta ze spokój z tym wyzywaniem się i tak będziemy razem Ty się leć. robić. Dobra, Nie groź mi, bo się ci nie boję. No, dobra. jesteś tak kuzynami do chuja. W dupie już nie jestem z nikim z nim, kurwa. Jesteś rodziną. Rodzina to będzie tak, że całe życie go bije po mordzie i ty będziesz... No, ty wszystkich bijesz. Gangster, kurwa, z kostki. Ciebie bije po mordzie. No, Maciej. pijany się, kurwa, Teraz będziesz bije. jeszcze